Bien-aimés frères et sœurs, ce nouveau jour naît enveloppé par la miséricorde de Dieu. Et aujourd'hui, nous allons nous fortifier avec le puissant psaume 94. Un psaume qui révèle la justice du Seigneur et le soin constant qu'il accorde à ceux qui se confient en sa protection. Le psaume 94 déclare « Le Seigneur est ma défense. Mon Dieu est le rocher où je trouve refuge. Il est le soutien de ceux qui crient vers lui, la main ferme qui soutient, et le juge juste qui se lève contre toute injustice. » Dans les commentaires, laissez votre nom ainsi que celui de la personne qui a besoin du soin et de la protection de Dieu. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous maintenant et marchez chaque jour avec nous dans la prière et dans la foi. À présent, préparez votre cœur. Invoquons le Dieu de justice et de refuge sûr. Dieu fidèle et tout-puissant, c'est devant toi que je me tiens en ce nouveau jour. Je me lève pour marcher soutenu par ta présence et fortifié par ta fidélité. Je ne me réveille pas simplement pour une matinée de plus, mais pour vivre sous ta garde, sachant que tu es ma défense dans chaque combat et ma sécurité à chaque pas. Le psaume 94 déclare « Le Seigneur est ma défense. Mon Dieu est le rocher où je trouve refuge. » C'est dans cette certitude que mon cœur trouve le repos, sachant que je ne suis pas livré au hasard, ni à la force de ceux qui s'élèvent contre moi. Tu es la voix qui me justifie quand les accusations veulent m'encercler. Tu es le bouclier qui se lève quand les flèches de l'injustice sont tirées. Tu es l'abri qui m'enveloppe quand la tempête menace de m'abattre. Seigneur, tu connais chaque détail de ce que je traverse. Tu vois les mots dits en secret, les intentions cachées et les jugements injustes qui pèsent sur moi. Mais devant toi, il n'y a ni mensonge qui tienne, ni tromperie qui prospère, ni force qui résiste. Car lorsque tu te lèves pour être ma défense, toutes les voix contraires se taisent et tout plan de défaite se dissipe comme la poussière emportée par le vent. Tu es mon rocher solide. Tandis que le monde vacille, que les circonstances changent, que les cœurs chancellent, toi tu restes inébranlable. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour toujours. C'est pourquoi même quand je ressens le poids des combats, je peux me reposer, car je sais que ce n'est pas moi qui porte la victoire, mais toi qui me portes. Tu es mon défenseur face à ce que je ne peux affronter. Tu es mon refuge face à ce que je ne peux maîtriser. Quand l'affliction tente d'envahir mon âme, je trouve en toi le repos. Quand la voix des ennemis cherche à m'affaiblir, je trouve en toi la vérité qui me libère. Quand la peur essaie de s'installer, je trouve en toi la certitude qui me garde debout. Que ta fidélité est grande. Même quand l'injustice s'élève comme une muraille, ta défense s'élève encore plus haut. Même lorsque je suis tenté de croire qu'il n'y a pas d'issue, tu ouvres un chemin au cœur de l'impossible. Ta défense ne faillit pas, n'arrive jamais trop tard, ne se trompe pas. Elle vient au moment juste, avec la force nécessaire, apportant la paix au cœur qui espère en toi. Combien de fois, mon Dieu, ai-je regardé autour de moi et vu l'ombre des ténèbres tenter de m'encercler? Combien de fois ai-je cru que j'allais être écrasé par le poids des accusations et des critiques? Mais toujours, en chacun de ces instants, ta main m'a soutenu. Tu m'as relevé quand mes forces m'abandonnaient, tu m'as gardé quand personne ne pouvait me protéger, et tu m'as caché sous ton ombre jusqu'à ce que le danger passe. Et c'est pourquoi aujourd'hui, une fois encore, j'élève ma voix vers toi. Non pas parce que je me confie en ma propre force, mais parce que je sais que ma défense est en toi. Non pas parce que je peux vaincre seul, mais parce que tu es le rocher qui soutient mes pas et qui ne permet pas que je sois ébranlé. Même si l'ennemi prépare des pièges, même s'il dresse des plans contre moi, même s'ils essaient d'alourdir mes épaules, je sais que rien ne peut prévaloir contre ceux qui sont gardés en toi. Car ta parole l'a déjà déclaré. Tu es ma défense, et c'est cette vérité qui soutient mon âme. Je sais que le combat peut être intense, je sais que l'attente peut parfois sembler longue, mais je sais aussi que ta justice est fidèle. Elle ne se précipite pas, elle n'arrive jamais en retard, elle agit au moment parfait, apportant honneur à ceux qui se confient en toi. Mon bouclier fidèle, place-moi sous les ailes de ta protection. Que je n'oublie jamais que je ne suis pas seul, que ma vie n'est pas livrée au hasard, mais gardée dans le refuge sûr de ta présence. Tu es ma défense chaque matin, chaque après-midi et chaque nuit.
Et tandis que les jours se renouvelle aussi la certitude qu'aucune force ne pourra m'abattre, car tu es la forteresse qui me soutient. C'est ainsi que je marche en paix, Seigneur, car je sais que celui qui est ma défense est déjà devant moi, marche déjà devant mes pas, couvre déjà mes arrières, me garde de tous côtés. Rien n'échappe à ton regard, rien ne dépasse les limites que tu as fixées. Et dans le silence de ton action, je trouve la réponse dont mon cœur a besoin. La certitude que ma défense ne vient pas des hommes, mais de toi, le Dieu éternel. Et quand je regarde vers l'avenir, je ne vois pas d'incertitude, je vois seulement ta fidélité qui demeure, car le même Dieu qui m'a défendu hier est celui qui me défend aujourd'hui, et ce sera encore lui qui me défendra demain. Tu es le rocher éternel, et c'est sur toi que je reste fermement établi. C'est pourquoi, Seigneur, je continue à remettre entre tes mains chaque combat, chaque accusation, chaque injustice. Je sais que tu es avec moi, et je sais que ta défense est plus que suffisante pour me soutenir jusqu'au bout. Et dans cette confiance, mon cœur se repose, sachant que celui qui est ma défense est aussi le juste juge qui se lève contre toute injustice et révèle ta vérité au grand jour. Ta parole, dans le psaume 94, déclare « Ô Seigneur, Dieu des vengeances, manifeste-toi ». C'est dans ce cri que je puise ma force, car je sais que ton regard ne reste pas indifférent à ce qui se passe sur la terre. Rien n'échappe à ta justice, aucun acte de malveillance ne reste sans réponse, aucun plan caché ne passe inaperçu devant toi. Quand les forces adverses semblent triompher, quand les arrogants parlent avec assurance et semblent dominer, je sais qu'il y a un temps où tu te lèves, et quand cela arrive, toute apparence de victoire du mal s'écroule, car ta main est puissante pour remettre chaque chose à sa juste place. La justice des hommes peut faillir, être achetée, être partiale, mais ta justice, elle, est parfaite, droite et souveraine. Tu es le Dieu qui voit ceux qui cherchent à faire peser sur les justes ce qui ne leur appartient pas. Tu vois la main qui opprime, la parole qui blesse, le cœur qui complote dans l'ombre. Et même s'ils semblent prospérer, la vérité, c'est qu'ils sont sous ton regard, attendant le moment où ta justice éclatera. Seigneur, tu ne te tais pas pour toujours, tu ne laisses pas le mal continuer sans intervention. Il y a une limite que toi seul connais, et lorsque cette limite est atteinte, ton bras puissant agit avec une force que rien ne peut arrêter. Dieu de justice. Ta parole me rappelle que tu es appelé Dieu des vengeances, non pas parce que tu es cruel, mais parce que tu es juste. Ta vengeance n'est pas motivée par la haine, mais par le zèle pour ta sainteté et par l'amour pour ton peuple. Ce que l'homme appelle vengeance est en toi l'expression de ta droiture. C'est le jugement qui s'abat sur le mal, qui s'élève contre ceux qui trouvent en toi leur refuge. Seigneur, bien souvent, ceux qui commettent l'injustice se croient en sécurité. Ils parlent comme si rien ne pouvait les atteindre, agissent comme s'ils détenaient le temps et la vie, placent leur confiance dans leurs propres mains comme si elles étaient éternelles. Mais je sais qu'aucun ne peut rester debout lorsque le Dieu de justice se lève. Les impies peuvent se cacher derrière les apparences, s'appuyer sur leur pouvoir terrestre, mais devant toi, tout est mis à nu, et aucune défense humaine ne peut empêcher le poids de ta parole. Quand je crie « Ô Seigneur, manifeste-toi », je ne demande pas seulement que tu juges ceux qui font le mal, mais aussi que tu te révèles comme Dieu vivant et véritable devant ceux qui doutent de ta souveraineté. Que les cœurs endurcis reconnaissent qu'il y a un juge au-dessus de toute la terre, qu'il y a un Seigneur qui gouverne les peuples et qu'aucune puissance humaine ne peut résister à ta volonté. Mon Dieu, bien souvent, le juste souffre en silence, gardant au fond de lui la douleur de voir l'injustice prospérer. Mais même si l'attente est difficile, je sais que ton temps est parfait. Ta réponse n'arrive jamais trop tôt ni trop tard. Elle arrive à l'instant exact, avec le poids de la vérité, avec la clarté de ta lumière qui dissipe toute obscurité. C'est pourquoi, Seigneur,
Je ne prie pas seulement pour que tu te lèves, mais aussi pour que mon cœur apprenne à se reposer en toi, même lorsque je ne vois pas encore la réponse. Je veux apprendre à croire que la vengeance t'appartient à toi seul et qu'il vaut mieux attendre ton action que de me perdre en voulant agir par mes propres forces. Apprends-moi à ne pas nourrir le ressentiment, mais à croire que ta justice est plus grande que tout désir humain de revanche. Dieu saint, manifeste-toi dans la vie de ceux qui crient vers toi. Manifeste-toi dans la cause des persécutés, dans la douleur des calomniés, dans la détresse de ceux qui subissent l'oppression. Lève ta main contre ceux qui se croient intouchables et montre que tu es le véritable roi, le juste juge qui règne sur tous les peuples. Que les orgueilleux soient abaissés et que ceux qui se confinent en toi soient fortifiés. Ta parole me donne du repos, car je sais que je n'ai rien à prouver à personne. Je n'ai pas besoin de me défendre devant ceux qui m'accusent. Je n'ai pas besoin de me justifier face aux attaques injustes. Il me suffit de me réfugier en toi, car au moment opportun, tu te manifestes et tu mets en lumière ce qui est caché. Et lorsque tu parles, nul ne peut te faire taire. Lorsque tu agis, nul ne peut t'arrêter. Seigneur, tout comme le psalmiste a crié, « Aujourd'hui, moi aussi, j'élève ma voix. » Manifeste-toi, Dieu de justice. Montre que ta parole est vivante. Montre que ton soin ne faillit pas. Montre que rien ne peut rester caché devant ta présence. Que ceux qui se moquent de toi soient confondus. Que ceux qui se fient à leur propre force soient renversés. Et que ton nom soit exalté comme le seul Seigneur qui règne à jamais. C'est pourquoi je demeure confiant, Seigneur. Même si la méchanceté s'élève, même si l'injustice tente de prévaloir, je sais que ta manifestation viendra. Et quand elle viendra, elle sera complète, parfaite, puissante et indiscutable. Car le Dieu de justice ne laisse jamais le mal sans réponse, mais montre toujours que le dernier mot t'appartient. Le psaume 94 dit « Élève-toi, toi qui es juge de la terre, rends aux orgueilleux selon leurs œuvres. » Seigneur, lorsque je lis ces paroles, mon cœur trouve la paix, car je sais qu'aucun jugement humain ne peut surpasser la justice qui émane de ton trône. Tu es le juge éternel, celui qui voit au-delà des apparences, qui connaît le fond des cœurs, et qui ne se laisse pas tromper par les masques que les hommes portent devant le monde. Tu es le juste juge, et rien n'échappe à ton regard. Quand l'orgueilleux s'élève, quand l'arrogant parle avec hauteur, quand quelqu'un pense être au-dessus de la vérité et de la justice, c'est ta main qui fixe les limites. Tu ne permets pas que l'arrogance dure pour toujours, ni que l'orgueil reste intouchable. Celui qui s'élève devant les hommes sera abaissé devant toi, car le Seigneur de la terre ne partage sa gloire avec personne. Tu connais les œuvres de chacun, Seigneur. Rien de ce qui est fait dans le secret ne demeure caché à jamais. Le cœur qui complote contre le juste, l'esprit qui conçoit le mal, la langue qui se lève pour calomnier, tout est devant toi comme un livre ouvert. Et à chacun tu rends selon la justice, non selon les apparences, mais selon la vérité que nul ne peut dissimuler. Dieu de justice, je sais que souvent ceux qui comptent sur leur propre force croient être en sécurité, mais tout ce qui est bâti en dehors de toi s'écroule. L'orgueil humain est comme du sable qui se désagrège, comme une fumée dispersée par le vent. Mais ta parole demeure à jamais, et ton jugement est établi comme un fondement éternel. C'est toi qui gouvernes la terre. Le pouvoir humain peut se lever, des trônes peuvent être construits puis renversés, mais seul ton trône reste inébranlable. Le règne des hommes est éphémère, mais ton règne n'a pas de fin. C'est pourquoi, Seigneur, je crois que chaque œuvre sera pesée dans la balance de ta justice, et que rien ne restera sans réponse. Et pendant que les impies agissent comme si rien ne pouvait les atteindre, le juste trouve la paix en toi, car il sait que le juge de toute la terre est aussi le refuge de ceux qui se confient en lui. Il n'y a pas d'injustice que ton jugement ne corrige, pas d'orgueil que ta main ne renverse, pas d'oppression que ta parole ne fasse cesser. Le psaume 94 déclare « Quand mes pensées s'agitent en foule au-dedans de moi, tes consolations réjouissent mon âme. Père, ces paroles traversent mon cœur comme un souffle de paix, car je sais qu'au milieu des angoisses, lorsque les pensées se bousculent et que l'âme semble sans repos,
C'est ta présence qui apporte le vrai réconfort. Aucun abri sur cette terre, aucune parole passagère ne peut offrir le soulagement qui vient de toi, car toi seul peux toucher le plus profond de l'être et transformer la tristesse en joie, l'angoisse en repos, la tempête en sérénité. Parfois, l'esprit se remplit de préoccupations, de peurs et de doutes, et chaque pensée semble se multiplier comme des vagues déchaînées. Mais c'est dans ce tumulte que ta voix se fait entendre, apportant le calme comme un fleuve paisible qui envahit le cœur. Les consolations qui viennent de toi ne sont pas fragiles. Elles jaillissent de ton esprit qui habite en nous et nous fait tenir debout, même lorsque tout autour semble vouloir nous faire tomber. Et lorsque les nuits sont longues et que le cœur est oppressé, c'est ton soin qui enveloppe l'âme. Quand les pensées deviennent lourdes et que l'anxiété tente d'étouffer, tu viens avec ta présence et tu relèves celui qui n'a plus la force d'avancer. Le réconfort qui vient de toi est comme un baume qui guérit, comme une chaleur qui réchauffe dans le froid de la solitude, comme une lumière qui brille au cœur des ténèbres. Tu connais la profondeur de la douleur, très haut. Tu connais les pensées secrètes que nul ne peut deviner. Tu sais les peurs qui emprisonnent, les larmes qui ne sont pas versées en public, les soupirs que le cœur garde en silence. Et pourtant, au milieu de tant de tourments, ta présence est capable d'apporter une joie qui ne dépend que de ton amour. Tu es le Dieu qui console l'affligé, qui relève l'abattu, qui soutient le fatigué. Quand le fardeau semble trop lourd, quand le poids de la vie devient accablant, c'est toi qui déposes le repos sur les épaules épuisées. Ton réconfort est réel, vivant, transformateur. Il ne fait pas qu'apaiser, il fortifie. Il ne fait pas que calmer, il renouvelle. Mon Seigneur, ta parole me donne l'assurance que je ne suis pas abandonné à mes angoisses. Même quand je pense être seul, c'est toi qui es là. Même quand je crois qu'il n'y a pas d'issue, c'est toi qui ouvres un chemin. Même lorsque je pense ne plus pouvoir tenir, c'est toi qui ravives en moi l'espérance et me donnes des forces nouvelles. Ton réconfort ne faillit pas, ne connaît pas de limite, n'arrive jamais en retard. Il vient toujours au moment juste, comme une réponse fidèle à l'âme qui crie vers toi. Seigneur, je veux apprendre à me reposer davantage en toi, à te confier mes inquiétudes, à croire que ton réconfort me suffit, que mon âme trouve chaque jour son refuge en toi, et que la joie qui vient de ton esprit soit la force qui me soutient au cœur des combats. Et même lorsque les pensées s'élèveront comme des vagues furieuses, rappelle-moi que tu es le Seigneur qui apaise la mer. Même lorsque le cœur chancelle, rappelle-moi que tu es le rocher solide, inébranlable. Même lorsque les larmes couleront, rappelle-moi que tu es le Dieu qui recueille chacune d'elles et transforme la douleur en témoignage de victoire. Le psaume 94 dit « Le Seigneur ne rejettera pas son peuple, il n'abandonnera pas son héritage ». Même au milieu des incertitudes de la vie, au cœur des jours où tout semble s'effondrer, demeure cette certitude. Le Seigneur n'abandonne jamais ceux qui lui appartiennent. Le cœur peut se sentir oublié, les yeux peuvent ne pas voir de réponse immédiate, mais la vérité qui soutient, la voici. Le Seigneur ne rejette jamais ceux qu'il a choisis. Il n'abandonne pas ceux qui font partie de son héritage éternel. Seigneur, la faiblesse nous fait craindre d'être laissés de côté. Combien de fois l'Esprit tente-t-il de nous convaincre que nous n'avons pas de valeur, que notre chemin n'a plus de sens. Mais ta fidélité est plus grande que tous les doutes. Tu es le Dieu qui conclut des alliances éternelles, et une alliance scellée par toi ne peut être rompue. Tu n'es pas comme les hommes, qui promettent puis se rétractent, qui accueillent puis rejettent. Ton amour est ferme, constant, inébranlable. Tu es le berger qui n'abandonne jamais ses brebis. Même lorsque l'une d'elles se perd, c'est toi qui laisses les 99 pour aller la chercher. Même quand l'âme se sent éloignée, c'est toi qui tends la main pour la ramener. Ton héritage est précieux à tes yeux, et rien ne peut t'arracher de tes mains ceux que tu as choisis. Ni le temps, ni la distance, ni les fautes, ni les ennemis n'ont le pouvoir de les séparer de ton amour. Et si une pensée ose dire le contraire, c'est ta parole qui répond. Le Seigneur ne rejettera pas son peuple. Cette certitude est une ancre qui garde ferme, même au milieu des eaux agitées.
Cette vérité est une muraille qui protège, même face aux assauts du doute. Cette promesse est un soutien qui renouvelle, même lorsque les forces semblent épuisées. Je veux vivre comme un enfant qui sait qu'il a un père, comme un héritage qui sait qu'il a un maître, comme un peuple qui sait qu'il a un Seigneur. Apprends-moi à croire pleinement que ta présence ne s'éloigne pas, que ton amour ne recule pas, que ta main ne lâche jamais. Fortifie ceux qui aujourd'hui se sentent abandonnés. Montre-leur qu'ils ne sont pas seuls, qu'ils ne sont pas oubliés, qu'ils ne sont pas à la dérive. Révèle à chaque cœur affligé que même si le monde semble contre eux, même si des portes se ferment, même si des personnes s'éloignent, toi, Seigneur, tu restes fidèle. Tu es le Dieu qui veille sur ton peuple comme sur la prunelle de tes yeux, qui le garde comme un trésor d'une valeur inestimable. Et lorsque l'ennemi tente de semer le mensonge de l'abandon, que ta parole se lève comme une vérité inébranlable. Que chaque cœur sache que même dans les jours difficiles, même au temps de la correction, même dans les moments de silence, ta fidélité ne faillit pas. Car le Seigneur ne rejette pas, le Seigneur n'abandonne pas, le Seigneur ne délaisse pas. Le psaume 94 me rappelle que je ne suis pas un individu isolé, mais une partie d'un peuple qui est ton héritage. Cela signifie que je ne marche pas seul, mais comme membre de quelque chose de plus grand, gardé par tes mains et soutenu par ton amour. Tu es le Dieu qui veille sur les générations, qui garde vivante la promesse, qui soutient ton peuple même dans sa faiblesse. Et c'est pourquoi je demeure confiant, Seigneur, parce que je sais que ton soin n'est ni temporaire, ni instable, ni dépendant des circonstances. Ton soin est éternel. Et ta fidélité est un bouclier qui protège de génération en génération. Parce que je sais que le Seigneur ne rejette pas son peuple et ne délaisse pas son héritage. Cette vérité me suffit pour tenir aujourd'hui et à jamais. Le psaume 94 déclare aussi « Heureux l'homme que tu reprends, Seigneur, et à qui tu enseignes ta loi. Ta correction est le signe que tu veilles encore, que tu conduis encore, que tu restes attentif à la route de celui qui te fait confiance. Bien souvent, l'âme ne désire que du réconfort et des victoires, mais elle oublie qu'il y a un temps pour apprendre, qu'il y a des moments où tu dois, comme un père, corriger pour protéger, reprendre pour redresser, guider sur le chemin étroit pour éviter de plus grandes chutes. Et même si, sur le moment, la discipline semble rude, elle produit ensuite des fruits de paix, de maturité et de sagesse. Je veux apprendre à recevoir ta correction avec gratitude. Je veux y reconnaître ton soin, ta main qui façonne mon caractère, ton amour qui m'éloigne du danger, ta voix qui m'appelle à revenir plus près de toi. Le cœur peut ne pas comprendre tout de suite, mais la foi sait que tout enseignement qui vient de toi est pour la vie, jamais pour la destruction. Ta parole affirme que l'homme que tu reprends est bienheureux. Bienheureux parce qu'il n'est pas laissé à lui-même, pas abandonné aux illusions du mauvais chemin, pas livré aux mains de ses ennemis. Bienheureux parce qu'il est aimé assez pour être repris, précieux au point de mériter une direction pleine de zèle parce qu'il est ton héritage vivant. Et tandis que le monde rejette toute correction, moi j'y vois un privilège. Car si le Seigneur me corrige, c'est qu'il me reconnaît encore comme son enfant. S'il m'enseigne sa loi, c'est qu'il désire que je marche dans la vérité et que je récolte les fruits de la justice. Ta discipline ne m'affaiblit pas, elle me fortifie. Elle ne m'éloigne pas, elle me rapproche. Elle ne me blesse pas, elle me guérit. Tu es le Père parfait, et aucun de tes enseignements n'est vain. Tout ce que tu formes en moi a un but, tout ce que tu corriges en moi a une direction, tout ce que tu reprends en moi est empreint d'amour. Et lorsque ma vie s'aligne à ta parole, je découvre la véritable félicité. Vivre sous ta garde, marcher selon ta volonté, récolter les fruits de justice qui ne peuvent venir que de ta main. C'est pourquoi, Seigneur, même au cœur de la réprimande, mon âme se réjouit, car je sais quelle est la preuve que je t'appartiens. Elle montre que tu ne me laisses pas sans repère, que tu ne me laisses pas dans l'illusion, que tu ne permets pas que je m'égare sans direction. Ta correction est le soin qui me sauve, ta discipline est l'amour qui me préserve, ton enseignement est la vie qui me guide. Le psaume 94 dit « Si le Seigneur ne m'avait secouru, mon âme serait bien vite dans le silence. »
Seigneur, ces mots résonnent comme une vérité incontestable, car je sais que ma vie est entièrement soutenue par ta main. Sans ton soin, sans ta présence, sans ton secours, je n'aurais pas la force de tenir, pas l'espérance d'avancer, pas la vie pour continuer. C'est toi qui me défends contre le mal, c'est toi qui soutiens mes pas quand le chemin devient dangereux, c'est toi qui me relèves quand le poids menace de m'écraser. Combien d'ennemis se lèvent en silence, combien d'attaques surgissent sans que je les perçoive, combien de fois le mal tente de s'approcher, déguisé dans les moindres détails de la vie. Mais dans toutes ces situations, ton secours se manifeste, bien souvent d'une manière que je ne peux même pas comprendre. Tu es le Dieu qui agit avant que le mal n'arrive, qui intervient avant que la chute ne survienne, qui protège même de ce que je ne peux voir. Seigneur, je reconnais que si tout dépendait de ma seule force, j'aurais déjà été vaincu par les pièges de l'ennemi. Si ma vie reposait sur ma propre sagesse, je me serais déjà perdu dans les chemins tortueux. Mais ton aide me soutient, ta main me tient, ta présence me garde. Je ne suis pas livré à la méchanceté, car le Seigneur est mon défenseur et mon protecteur. Le mal ne triomphe pas de ceux qui sont soutenus par le Seigneur. Ta parole est une épée qui tranche, une lumière qui chasse les ténèbres, un bouclier qui résiste à chaque attaque. Et c'est en elle que je trouve le repos, sachant que je ne combats pas seul, mais que je suis soutenu par le Dieu qui ne perd jamais un seul combat. Dieu de justice et de miséricorde, je veux demeurer ferme en toi, afin que le mal ne trouve aucun accès. Je veux être à l'ombre de tes ailes, car je sais qu'il n'y a pas de place pour la défaite sous ta protection. Je veux vivre abrité par ton amour, car je sais qu'aucune attaque ne peut surpasser les soins du Seigneur. Et ainsi, je continue, Seigneur, avec la certitude que ton soutien est constant. Il ne dure pas seulement un instant, il ne se limite pas à une saison, mais il est éternel. Chaque jour, dans chaque situation, dans chaque détail de la vie, c'est toi qui me gardes, qui m'aide, qui me soutiens. Et c'est pourquoi, même si le mal se lève, je sais que la victoire est assurée, car c'est le Seigneur qui combat pour moi. Seigneur Tout-Puissant, en ce matin, nous concluons ce moment de prière soutenu par la certitude que le psaume 94 est source de force, de défense, de justice et de consolation. Dans chaque parole, nous ressentons ton soin. Dans chaque promesse, nous trouvons le repos. Dans chaque déclaration, nous renouvelons notre espérance. Tu es le juge de toute la terre, le Dieu qui se manifeste en justice, le réconfort au milieu de l'affliction, la défense contre toute accusation, le soutien face au mal, et le Père qui ne rejette jamais ceux qui lui appartiennent. Ta discipline nous façonne, ta fidélité nous soutient et ton amour nous enveloppe. C'est pourquoi, Seigneur, nous avançons avec assurance, certains que ta présence est plus grande que toute adversité. Si cette prière a touché ton cœur, partage-la avec quelqu'un qui a besoin d'être fortifié aujourd'hui. Laisse aussi en commentaire ton nom et celui de la personne qui a besoin de la protection et du soin de Dieu. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi à cette chaîne pour continuer à marcher avec nous chaque jour dans la foi, l'espérance et la prière. Que la paix du Seigneur demeure sur ta vie et sur ta maison.